See on teine suvi siin kollases majas. Põrandad kriuksuvad, naabrid kaklevad ja kell 8 ärkavad. Kord nädalas pudeneb laeliistude vahelt aegunud päevi. Kehtivuse kaotanud, mida enam peaaegu ei näegi. Ja sellega võib ära harjuda, nagu talveöödega, kui otsa said puud. Võib ära harjuda karge külmaga, leitsakuga juulikuus või igatsusega hommikul enne kuut. Kui kuuled esimesi helisid, sireene tänavalt, raadio hommikuprogrammi läbi seina ja sa mõistad, et ilma ütlev on 13. kääne.